Bethan ydw i, dwi'n byw yn yr Ychydig a dwi newydd ddechrau busnes fy hun o'r enw Amser Babi Cymraeg. A'r bwriad ydy helpu teuluoedd sydd eisiau magu plant drwy gyfrwng Gymraeg ac helpu'r plant i fod yn ddwyieithog. Dwi wedi bod yn mynd i'r clwb yn Sir y Fflint ers rhai misoedd rwan a wedi cael help mawr yna. Da ni'n cael siaradwyr gwahanol i ddod ac maen nhw'n rhannu syniadau a rhoi cyngor i ni ynglyn â datblygu busnes newydd. Da ni hefyd yn cael cyfle i cyfarfod bobl eraill sy'n rhedeg busnesau hunain, felly cyfle i rhwydweithio a dod i nabod syniadau pobl eraill a just helpu'n gilydd a rhoi cyngor a cefnogi'n gilydd. Mae o wedi bod yn wych. Ges i cyfle i ceisio am grant, yr UK Steel grant o £500, a gan mod i'n fusnes newydd sbon, oedd gennai ddim arian i fuddsoddi mewn pethau pwysig fel cyflwyniadur i wneud gwaith papur a cadw'r llyfrau. Ac o'n i hefyd eisiau pop-up mwyn hysbysebu. Dwi'n wneud lot o sesiynau mewn llyfrgelloedd a mewn ardaloedd reit cyhoeddus. Ac mi fysa gael pop-up yn ffordd da o farchnata a hysbysebu'r gwaith dwi'n wneud. Felly mi wnes i cais, ac y peth anodda oedd mynd i gyfweliad a gael yng nghwestiynu ynglyn â'r ochr busnes. Ond o'n i'n llwyddiannus iawn ac yn lwcus iawn wedi gael y newis fel un o'r rai oedd yn ennill £500. A dwi'n edrych ymlaen rwan i buddsoddi'r arian mewn gliniadur ag pop-up cyn bo hir.